Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! APHLC hai-etlo ma? APHLC hai-etlo ma? APHLC hai-etlo ma? Hai-etlo ma? APHLC hai-etlo ma? Hai-etlo ma? Tribal unity long live! Long live, long live! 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 Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Salam. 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 Long live, long live. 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 Salam. Salam, baideo. Salam. Salam, baideo. Salam, baideo. Salam, salam. Salam, baideo. Salam. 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 Salam, baideo. Salam, salam. Apnartu ki Garo? Salam dei. Salam. Salam. Sar kobo nalage. Salam. Baba kobo. Salam. Salam. Salam, baideo. Kuri. Salam. Salam, baideo. Salam. Salam, baideo. Salam. Salam, baideo. Hai, hai, no, no. Salam. Salam. Salam, baideo. Salam, baideo. Salam. Salam. Salam, baideo. Salam. Salam. কিন্তু ঘূৰাটো ভাল। ইয়াত উঠিব জেগা আছে না? অ, উঠিবলৈ যাব পাৰিব। আৰু আছে না? অ, আহি আছে, আহি আছে, অ। Mane double C, J.I. Kathar ko MP jiti et nanga. Choklo ma. Ako than nangji bo. Mane ji kedong eba J.I. Kathar ko jiti nanga. Choklo ma. Mane angni bimung de Nila Longni Jemon Sangma. Garo. Garo. নামটো কি আছিলে? Jemon Sangma. Jemon Sangma. Garo সম্প্ৰদায়। Garo. Akan jokai. Chakma. ক'ত পৰা? চাকমা বস্তি। অ। চাকমা বস্তি। নহ'লে তাতে নামটো উঠাই ল'ব বোলে আগত, হা? সেই ইয়াতে, ওচৰত থকা জেগাতে। কাৰোবি নাযাবি, হা? সব APHLC joining কৰিব না? সব APHLC joining কৰিব? অ। অ। ভালে আছে, ভালে আছে। কাৰোবি নাযাবি, আহিবি। অ, অ। ABLC group, ABLC group. APHLC group না? অ, ABLC group সব। অ, আগতে BJP আছিলে। আগতে সব BJP কাৰণে ভোট দি আছিলে না? সব BJP কাৰণে দি আছিলে, সব। এবাৰ APHLC কাৰণে দিব। কোনেও নাযায় আৰু। অ, সব J.I. Kathar. অ। সব J.I. Kathar. আচ্ছা, ভালে আছে। গম পাই গ'ল না BJPৰ অত্যাচাৰবিলাক। হয়, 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 হয়। ভালে আছে। আমিহে ট্ৰাইবেলসকলক আমিহে আশ্ৰয় দিম দেই। কি কয় এইটো BJP আৰু কংগ্ৰেছ এইবিলাক একো কাম নাই। চব আমাক ফাঁকি দিয়াহে আছে তেওঁলোকে। আহিব লাগে। বেলেগ। দুই লাইন ল'ব লাগে। দুই লাইন বডি। দুই লাইন ল'ব। দুই লাইন ল'ব। Cho, laso dak cho, laso dak cho. Bidyajit Kemprai. Bidyajit Kemprai. আমাৰ MP sir হয় দেই, MP sir হয়। MP sir হয় দেই, তাক এবাৰ ভোট দিম দেই। আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ, শান্তি পাব। ট্ৰাইবেলসকলৰ হয়, আমাৰ MP sir হয়। আমাৰ MP sir হয়। ডিমা হাছাও আপোনালোকক তাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলটো বন্ধ কৰি দিছে তেওঁলোকে, পঞ্চায়তহে দিছে তাত। আমি সেইটো আকৌ ফাইট কৰি আছোঁ। আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰ হয় দেই। দেই। Thank you, sir. Thank you, thank you. Oh. Thank you so much. Yeah. এইটো আমাৰ MP sir হয়। এই, আমাৰ MP sir হয়। আমাৰ MP, আমিহে যুঁজিম দেই ট্ৰাইবেলসকলৰ কাৰণে। সেইদিনা যোৱাকালি চিফ মিনিষ্টাৰ আহিছিল, ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে আমি কৰিম বুলি একো কোৱা নাই। তেওঁলোকে ৰেচন কাৰ্ড দিম কৈছে মাত্ৰ। Pada Joram Phongsa. Pada Joram Phongsa. Joham Dolakaphu. Moni Langthasa. Long live! J I Kathar long live! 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 Delhi হওক, নিউ ইয়ৰ্ক হওক, গুৱাহাটী হওক, আমি যুঁজিম। আমি এইকাৰণে কৈছোঁ, আমি দিল্লী হওক, মুম্বাই হওক, আমি সবৰ কাৰণে আমি দি আছোঁ। আমি দি আছোঁ। J I Kathar long live! J I Kathar long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! J I Kathar long live! APHLC long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule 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 long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, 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 long live! Long live! Avelo, avelo. Avelo, avelo. Long live, long live! Avelo. Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Nilalung along APHLC a-meeting dolo, MP election kehaiji aphan lapen tribal atum kedo-an lapen Khilonjia Ohomia lapen ke Adivasi atum alongle lapen akhei keraiji aphan nelitum election non chedan dunlo, labangso election ke lake ron lo, democratic aron lo, labangso aron chehailote tribal atum aphan an akhei lapen alongle anta raipi thippo, Khilonjia Ohomia la Adivasi atum aphanta raipi thippo. Lapen alanglitum aphan kenangji an asonta Sixth Schedule ateng pen la alanglitum aphansi pichotpo. Lapen pini dak Nilalung along kachetong Dimasa atum detsi rong 11 dak na APHLC along nangdunlo. Lapen Karbi atum rong thom, lapen Garo erong, lapen Chakma erong, kadokave rong 15, Garo rong ni, kadokave rong 16 arat atum dak chetonglo, lapen APHLC aphan kapehaiji si alanglitum nangchekroidun laplo. Lapen kadokave don 700 sose amonit APHLC along pini nang join dunlo. Alanglitum ke kopi party pensi kevanglo, sir? Alanglitum kevang ke ake-ong ke BJP pen. 80% BJP. 80% ke BJP pen, lapen Congress pen, lapen ASDC pen. Lapen ke pine, itum pi ho, Independent pen do, ASDC pen do. ASDC pen do. Pini nang join.